Wila sekang no tiprasa kok brok channel ni bekhaktei jotono khaksakma tei hambai ani mare kiching songno norok no tabuk ang kaisa monthly hayakaba video phunuknani nayo tamo hinke mongkha RKM Ramakrishna Mission ITI Viveknagar ni monthly norokoro nai mannai dal bidal khumrok kaijak tongmani o monthly no nai di balai nai thotok norok nai di tabuk sarik ni jorao norok no hambaya paro ani channel ni bekhaktei nai tongnai khajanita khuktei bokuk tei ani saksalai rok no hambaya pharei ani o channel no subscribe khainani bagai khabai khubai kobogo tai like tai bell icon o press khlainani bagai ang koijao norok nai mannai tibo ketal video rok tabuk norok nai kitongo RKM ni mo hingkai secretary building ni road mo hingkai ITI thangmani lahar yang kebangma srengnai rok brok ni thenglai tongo tabuk nai mannai oro chikonsa khum bagan hayake ba khum kaijak chikonsa klai khum kaijak gulab bu barok oro gulab kesak tongo kufur tongo nai di gulab bubar podre pod gulab bubar ti khum to glano karei kubuni khumung rok nai di norok orwo ti bonong no phunuk nai ulni sal rogo norok na ang phunuk na chai tok nai RKM ni main building ti ayang ni khumrok mo hingkai ITI ni style tai khumrok oro kebangma sagri rok hayake ba srengnai rok srenglai tongo ti thunglai tongo sarik kesang ni joraba hingke tini omosuk no norok no phunugei haino hai ani koi mung tongnai ani channel no kisa like subscribe te bell icon no press khlainani bagai hambai amsuk no tini sarik kaham.